Nyob zoo ib tsoom niam tsev lossis yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab tau los ntsib nej dua thiab. Hnub no kuv yuav los qhia txog daim tiab nthuav nthuav zoo ib yam li daim nej pom ntawm no. Yog leej twg twb tau paub tau kawm dua los lawm los ho niam mus saib tau rau lwm tshooj thiab. Yog leej twg ho xav paub xav kawm no los ho nkag los saib tau yom, seb yuav ntsuas li cas thiab yuav txiav li cas thiaj li yuav xaws tau ib daim tiab los hnav kom nws zoo ib yam li daim ntawm no. Yog leej twg ho nyiam kuv cov video lossis yog ho xav kawm thiab xav paub no los kuj kuv like, kuv share, kuv subscribe kuv thiab kuv tiv tam. Tom ntej no kuv tseem yuav los qhia ntau ntau hom tiab lossis yog hais tias qhia ntau ntau hom tsho nyob rau hauv no thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib thaum ntsuas daim tiab no seb yuav mus ntsuas li cas thiab muaj tsawg nqi nyob rau hauv no. Xws li hais tias daim tiab no nws tsis muaj tsawg nqe yom, nws tsuas muaj ob nqe xwb, nws yooj yooj yim xwb. Nqe thib ib ntawm no yog lub duav, nqe thib ob ntawm no yog qhov ntev xwb. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib thaum ntsuas seb ho yuav ntsuas li cas. Thaum ntsuas no ces koj ntsuas lub duav, koj ntsuas ntawm qhov lub duav nqia nqia ntawm no yom. Koj ntsuas tsis txhob xoob heev thiab tsis txhob zawm heev, kom tham npaj das kom tab tom nws xwb na yom. Ces koj ntsuas lub duav ces koj ntsuas ntawm qhov duav nqia zoo ib yam li qhov ntawm no xwb. No yog nqe thib ib na ntawm lub duav na. Ho nqe thib ob no ces nws yog qhov ntev xwb yom. Nws tsuas muaj ob nqe xwb. Qhov ntev ces koj nyiam ntev li cas ces koj rub pem duav los mus ti nram ko taw qhov ntawd xwb yom. Nws tsuas yog muaj ob nqe li no xwb yom, daim tiab no nws yooj yooj yim xwb. Yog li ntawd, thaum kuv ntsuas tau cov lej tawm los li no, lub duav thiab qhov ntev npaum li no lawm yom, ces tam sim no kuv los mus qhia nej seb hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tau tus lej tawm los mus teeb daim tiab. Ntawm lub duav no ntsuas tau 27 ces koj muab ham rau plaub xwb. Thauj li cas thiab tawm li cas ces koj sau rau kab tom no xwb yom. Nws tawm rau 17, 15. Ho qhov ntev ces cia li yuav li no xwb yom, nws tsis tau muab ham li cas li yom, qhov ntev ces cia li yuav li no xwb. Tam sim no tawm cov lej zoo ib yam li no tag lawm no ces kuv ho yuav los mus qhia txog hais tias yuav muab daim ntaub coj los ua li cas es mam li teeb tawm na yom. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib seb thaum yuav mus txiav daim ntaub seb yuav mus muab daim ntaub vas li cas, muab nws tso li cas thiaj li yuav txiav tau daim tiab. Qhov no nws yog daim ntaub ces koj muab nws tuav ua ke li no yom. Koj muab nws tuav ua ke li no ces koj muab nws kho zoo zoo li ntawm no. Muab nws kho zoo zoo ib yam li ntawm no, txhob pub txoom thiab yuav tsum muab kho kom nws sib sib txig li no na yom. Ces koj mam li los quav tog tom no yom, quav tog tom no los mus rau qhov nruab nrab li no yom. Quav li no xwb yom, nws yooj yooj yim xwb. Tam sim no ces ho yuav muab cov lej los mus teeb ntawm lub duav, 67, 15 no los mus teeb ntawm lub duav seb yuav teeb li cas no yom. Ntawm lub duav ces nyob rau ntawm lub 10, ntawm qhov ces 10 ntawm no yom. Muab tus lej 67, 15 no coj los tso kiag rau qhov ntawm no. Ua kom haum nws tus lej zoo li no xwb yom. Ces koj kos li no tag lawm no ces tom qab koj kos li no tso yom, koj kos li no tag lawm no ces koj ho los nqis qhov nram no. Qhov nram no koj nqis ib nyub yom, koj nqis ib nyub li no ces koj nqis tag koj mam muab khij. Muab tus maib, muab tus pas nws nkhaus nkhaus zoo li no yom, tus maib vas nthav nkhaus nkhaus zoo li no los khij ntawm qhov no, khij kom nws kheej kheej raws li qhov yus maim ib niub tuaj rau sab hauv no li no yom. Tom qab koj khij tag li no lawm ces koj ho los mus ntsuas qhov ntev uas puas tab kuv qhia peb ntsuas 18 ntawd yom. Koj ho los rub ntawm lub duav ntawm qhov kheej kheej ntawm no mus rau sab nrad yog 18. 18 poob qhov twg ces koj cia li maim rau qhov ntawd yom. Thaum koj los ntsuas lub duav ces koj ntsuas rau kab sab hauv ntawm qhov kheej kheej hauv no lawm yom. Ces koj maim kom tau 18 nram ko taw. Maim li no yom. Kom lawv sib sib txig li no tag ces koj mam li muab tus maib nkhaus nkhaus ntawm no coj los tso li no ces khij raws li qhov koj maim kom nws tau 18 nrad na. Khij kom tag li no, kom nws sib txig zoo ib yam li ntawm no. Khij tag li no lawm no ces koj ho los mus tseg ib niub nyob rau sab tom no. Qhov ntawm no yog qhov koj tseg ib pliag thaum koj yuav los rau tus swb. Tus swb nyob rau tom sab nraub qaum lawm na. Tom qab koj kos tag li no lawm no ces ntawm lub duav yog 60 75 ho qhov ntev yog 18 xwb yom, ces nws thwj thwj zoo ib yam li no. Koj kos li no lawm no ces koj mam li muab txiab los txiav lawm xwb. Lub sij hawm thaum koj txiav, koj yuav tsum txiav pem toj ntawm qhov kheej kheej ntawm no, vim rau qhov tias txoj xeb ncuav txoj kab uas yuav yog txoj sab nrad ntawm qhov kheej kheej lawm ces koj txiav pem toj ntawm qhov kheej kheej npaum li ib nrab ntawm ib niub ntawd xwb yom, kheej niub. Ces koj txiav raws li qhov koj tseg ib qho ntawm no na yom. Ho nram tus taw ces koj kuj txiav nram hav ntawm txoj kab no yom. Txoj kab mas yog txoj tiag tiag lawm, tab sis qhov koj txiav nram hav no yog qhov koj txiav kom ib pliag lub sij hawm thaum koj xaws ces koj mam li tais kom nws los txij kiag txoj kab na yom. Tom qab koj muab nws txiav tag li no lawm ces nws zoo li no yom. Nws nthuav zoo ib yam li no lawm. Kuv muab sim vas rau nej saib. Nws nthuav zoo ib yam li no na. Daim tiab no nws xaws tawm los ces nws nthuav tsem tsawv zoo li no yom. Yog hais tias koj muaj cov ntaub tawg paj ntau ntau, ib co ntaub tawg paj zoo nkauj los txiav nws tseem zoo nkauj tshaj no. Yog li ntawd kuv qhia peb coj mus xaws. Lub sij hawm thaum koj yuav xaws ces koj xaws nram tus taw. Daim tiab no nws nthuav heev ces koj xaws nram tus taw, koj xaws ob lwm mas thiaj li yuav tau. Koj xaws ib ntxees xwb ces nws yuav quav ob lwm kiag ua zaug xaws tsis tau na, vim rau qhov tias nws nkhaus heev ces koj yuav tsum xaws ib ntxees tag koj mam li los xaws ib ntxees. Ntxees no yog ntxees thib ib yom, yog li ntawd kuv qhia peb xaws. Koj tais ntawm no koj kuj tais tsis ntau yom, koj tais me me ais xwb kom nws tais laib ntxees thib ib es koj xaws raws li no xwb. Koj yuav tsum tuav kom nws sib sib txig lub sij hawm thaum koj xaws ntxees thib ob los mus thiaj li yuav zoo nkauj. Ces ntawm no yog tag ntxees thib ib lawm ces kuv ho yuav los qhia rau ntxees thib ob yom. Ntxees thib ob no ces koj muab nws quav kuj tsis ntau thiab yom, quav me me ais kom luaj ib tug taw tshuab xwb. Quav kom luaj ib tug taw tshuab xwb ces koj xaws thiab koj tuav kom nws ncaj ncaj kom nws sib txig ib yam, koj muab nws xaws kom nws ncaj ncaj es tus taw tawm los sab nraud los thiaj tsis zij, thiaj li yuav zoo nkauj thiab. Koj maj mam tais kom nws raws li seem uas nws kheej kheej ntawm no. Yog tias koj rub yiag yiag kiag ces nws zij lawm, koj yuav tsum maj mam muab nws yoog yoog kom nws mus raws li tus taws uas kheej kheej no thiab mas nws tawm los nws thiaj li yuav tsis caws yom, nws thiaj li yuav zoo nkauj thiab. Nws zoo yam li qhov no, nws sib txig ib yam li no yom. Maj mam tuav raws nws seem no mas nws thiaj li yuav tsis zij. Koj tuav kom raws li qhov nkhaus ntawm no mas nws thiaj li yuav zoo nkauj yom. Thiab koj xaws kom ncaj ncaj xwb ces tawm los sab nraud los thiaj li yuav ncaj. Ces kuv muab nws xaws tag li no lawm no ces kuv los mus qhia peb coj mus liv yom. Yuav tsum coj mus liv kom tus taw zoo zoo nkauj tso yom. Lub sij hawm thaum koj lij ces koj yuav tsum txuag dej li no rau thiab kom nws ntub ntub thiab es lub sij hawm thaum koj lij los li no, koj lij tag los nws thiaj li yuav tuag npoo thiab yuav txuag cov dej tshuaj no rau. Koj lij kom thoob tus taw tiab no mus ti nkaus sab tod. Tom qab koj lij sab hauv tag ces koj ho los txuag dej rau sab saum no thiab. Ces koj ho los mus lij ib ntxees loo tiag tiag sab nraum no, loo daim tiab sab nraum no kiag yom. Koj ho los txuag dej ces koj los muab lij ib lwm kom nws tuag npoo thiab kom nws zoo zoo nkauj tso yom, mam li los mus ua lub duav rau. Muab lij li no kom thoob plaws rau puag tom tus taw sab tod yom. Ces tam sim no kuv los mus qhia peb ua lub duav. Lub duav no ntawm daim ntaub ntawm no koj ntsuas plaub niub yom. Koj ntsuas li plaub niub. Tom qab koj ntsuas tag li no maim li no ces koj kom kom nws ncaj ncaj zoo ib yam li qhov no yom. Koj kom tag lawm ces koj cia li muab txiav tawm los lawm xwb yom. Txiav raws li kab ncaj ncaj uas yus kom yus yuav plaub niub. Ntawm tus lej loj ib mus txog plaub na, daim no nws luaj li ntawd yom. Tom qab koj txiav tau daim ntaub no tag lawm no ces koj ho los mus txiav lub duav txhav. Koj yuav tsum txiav lub duav txhav kom nws los ua rau sab hauv yom. Thaum los ua lub sij hawm thaum los ua duav ces nws nyob rau sab hauv. Lub duav txhav ntawm no koj yuav tus lej me nws yog peb li no na. Nws yuav peb li no. Ntawm tus lej me, ntawm tus lej peb xwb yom. 3 xees no yom, tus daim ntaub txhav no yom. Ho yog tias tus lej loj no yog ib tawm. Ces koj muab nws kos kom nws ncaj ncaj zoo li no ces koj mam li los muab tus maib tso li no kom ncaj qhov koj kos uas koj yuav 3 xees ntawd na yom. Kos kom ncaj ncaj li no ces koj mam li los mus txiav los ua lub duav. Tom qab koj kos tag lawm no ces koj muab txiab los txiav kom raws li qhov 3 xees uas tus lej me ntawd txiav li no tawm yom, mam li coj los mus ua lub duav rau lub duav tiab. Lub sij hawm thaum koj txiav tau li no ces daim ntaub thiab lub duav, tam sim no kuv los mus qhia peb ua lub duav rau daim tiab. Ua ntej koj yuav ua lub duav rau daim tiab, daim tiab mas kuv muab txiav ua ntsis ntaub li qhov puas tab kuv qhia nej ntawd ces daim tiab nws yuav tsum nyas los sis yog tias nws yuav tsum loj zog vim rau qhov nws yog ntsis ntaub ces nws nyas zog lawm ces yuav tsum tau muab lub duav xaws ib ntxeev yom. Muab xaws ib lwm kom nws luaj li qhov puas tab kuv hais nej hais tias tseg li khawb nyub na yom. Tseg li ib qho me me ntawm ib nrab ntawm tus lej ib ntawm tus lej loj na, ntawm lub duav ces koj muab nws xaws raws li qhov ntawd ib lwm kom thoob plaws daim tiab. Ces mam ho los ua lub duav rau ces lub duav thiaj li yuav tsis nrwg na yom. Vim rau qhov tias daim tiab nws yog ntsis ntaub xwb ces nws yog tsis ua zoo tuav ces nws yuav nrwg ntau ntau heev ces nws lub duav yuav tsis haum yus thiab yom. Ces koj muab nws xaws ib ntxeev li no kom thoob plaws daim tiab, kom mus xaus ti nkaus sab tom lub duav sab tom li no. Tom qab koj muab nws xaws tag ces koj los ntsuas seb nws ho puas sib txig li no thiab yom. Seb daim tiab ho puas sib txig, yog tsis sib txig no ces koj muab ib qho yim tawm. Yog sib txig lawm no ces thaum koj yuav los rau lub duav koj yuav tsum tuav pem no kom nws sib sib ncaj yom. Ces koj muab daim peeb no coj los kos li no kom nws sab hauv thiab sab nraum sib ncaj ua ke thaum koj los ua lub duav thiaj tsis zij yom. Ces tam sim no kuv los xaws daim ntaub txhav no rau daim ntaub no. Lub sij hawm thaum koj los xaws no ces koj tuav kom nws luaj li no, luaj li ib nrab ntawm tus lej ib na yom. Tuav li no. Los sis yog muab kho kom sib txig kiag li no los yeej tau na. Kho sib txig li no nrog daim pem tab sis qhov tshaj sab hauv mas yuav tsum sib tshaj li ib nrab ntawm ib niub ntawd mas thiaj li tuav tau daim hauv, lub sij hawm thaum yus xaws mus nws thiaj li noj daim hauv thiab yom. Koj tuav kom ncaj ncaj li no xwb txhob pub zij ces daim tiab, lub duav tiab thaum yus xaws tawm los los nws thiaj tsis zij thiaj li zoo nkauj yom. Ces koj xaws raws li no kom nws kawg nkaus li no xwb yom. Tom qab koj muab nws xaws txuas nrog daim ntaub txhav tag li no lawm no ces koj mam li los mus txuas rau lub duav tiab. Muab nws tso kom ncaj ncaj daim tiab zoo li no kiag yom. Muab nws tso ncaj ncaj qhov puas tab kuv qhia nej maim hauv na yom, ces muab nws tso kom li no. Lub sij hawm thaum koj xaws koj yuav tsum xaws kom nws nyob kiag ntawm daim ntaub txhav, poob kiag los txuas rau daim ntawm no yom. Koj tsis txhob xaws tshaj los sis yog tsis txhob xaws noj daim ntaub txhav, koj tsuas yog xaws kiag ntawm qhov ntaub txhav poob kiag los ntawd xwb yom. Koj xaws koj tuav kom nws ncaj ncaj rau kab sab hauv uas koj muab xaws ib lwm na yom. Koj tsum xaws ntawm qhov ntaub txhav rau daim hauv kom nws sib sib, nws sib txig kiag na yom, kom nws ua ib tug kiag xwb yom. Xaws kom ncaj ncaj kab sab hauv li no. Xaws li no mus kom xaus nkaus rau puag tod kiag yom. Lub sij hawm thaum koj xaws los xaus li no lawm no ces yog hais tias lub duav txhav thiab daim duav no nws tshaj ces koj muab yim kiag tawm kom nws txij kiag li daim tiab uas yus yuav no xwb yom. Tom qab muab xaws tag li no lawm no ces lub duav nws yuav zoo li no. Nws zoo li no ces kuv qhia peb coj mus liv tso yom. Coj mus liv kom zoo zoo ces kom nws tuag tuag npoo tso. Koj txuag txuag dej li no rau thiab yom, txuag cov dej tshuaj no rau kom nws, lub sij hawm thaum yus liv lub duav tawm los los thiaj li yuav tuag npoo thiab. Koj lij koj maj mam lij li no kom thoob plaws lub duav rau puag sab tom kawg nkaus tod. Lij kom tag nrho lub duav no yom, kom nws tuag tuag npoo ib yam li no thoob plaws rau puag tod. Thaum lub sij hawm yus coj mus xaws los nws thiaj li yuav ncaim zoo nkauj yom. Ok, ces tom qab kuv lij tag lawm ces kuv ho los qhia nej hais tias yuav muab lub duav txeev li cas na yom, muab nws nphau li cas thiaj li yuav tau lub duav yom. Ces koj muab qhov ntawm no nws tais li no yom, ces qhov no nws npog li no, ntxeev qhov me me no li no yom, kom nws tshaj ib nyuag nram hav zog, ces koj mam li los muab nws xaws. Lub sij hawm thaum koj xaws koj tsum los muab qhov no tais li qhov kuv qhia nej ntawm no, tais kom nws tuag tuag npoo thiab koj yuav tsum muab nws plhws kom nws yiag yiag thiab nws tuag tuag npoo nws ncaim ncaim zoo ib yam li qhov no na yom. Ces koj mam li rub xaws li no kom zoo zoo yom. Muab nws tais li qhov ntawm no na. Koj plhws kom nws zoo zoo thiab lub duav thiaj li yuav zoo nkauj yom. Tais li ntawm no na. Koj kev xaws kev rub thiab yom, lub duav thiaj li tsis caws, lub duav thiaj li yuav zoo nkauj. Koj xaws kom nws los xaus kiag li no yom. Xaws kom los xaus kiag li no. Ua duav ces ua yam li no xwb. Tom qab koj muab lub duav xaws tag ces koj ho coj los li ib lwm dua thiab yom, kom lub duav tuag tuag npoo, es daim tiab xaws tau los los lub duav thiaj li yuav zoo nkauj thiab. Sab hauv uas kuv nyuam qhuav lij tag nws yog sab hauv yom, ho sab ntawm no nws yog sab nraum daim tiab, sab tiag tiag uas yus hnav nyob rau sab nraum no yom. Ces koj ho lij sab hauv tag ces koj ho los ntxeev sab nraum lij ib lwm thiab, kom nws tuag tuag npoo lub duav zoo zoo nkauj ib yam li qhov no na yom. Muab nws lij kom kawg nkaus lub duav yom, lij tag nrho lub duav. Tom qab koj muab nws lij tag li no lawm ces kuv yuav mus qhia nej muab nws xaws ua ke sib txuas kiag yom, mam li los rau swb rau thiab. Ces koj muab qhov ntawm no nws rig ib lwm yom, muab lub cav xeev ntawm no coj los rig ib lwm lub tshuab os nws sib rig xov li no los rig qhov ntawm no kom lub sij hawm thaum yus xaws tawm los los nws thiaj li yuav tsis txhais na yom. Koj muab nws rig li no kom tag nrho ob sab tib si. Sab tom no los rig ib yam nkaus thiab yom. Tam sim no yuav coj los ntsuas seb lub duav uas yus xav paub hais tias nws puas tawm yus lub duav thiab nws puas haum yus hnav ntawd na yom. Ces muab nws tuav ua ke quav li no, tuav qhov no kom sib sib txig ib yam li no yom. Ces koj muab nws plhws zoo zoo li no, ces koj mam li muab tus lej uas puas tab kuv qhia nej ntsuas ntawm no 27 no na yom, coj los quav li no yom, quav li no, quav ua ob ntxees li no yom. Muab nws tso 27 qhov tom ntug uas yus yuav tod los kawg nkaus rau qhov yuav xaws seem tau no thiab, nws ho nyob rau kab twg na yom. Ces muab nws ntsuas li no yom, ces 27 poob rau qhov no, yog tias poob rau qhov no ces koj muab nws khij li no, muab nws maim li no rau qhov no. Ces kom koj paub tias nws txij li no yom, maim sab nraum sab hauv kom koj paub hais tias nws sib cuag li no ces yog lub duav uas 27 uas yus yus yuav toob kas kom nws laib li ntawd na yom. Ces koj mam li los muab nws ntsuas seb muaj li cas ces koj mam muab nws kos kom ncaj ncaj puag pem duav los mus ti rau nram ko taw no koj mam li coj los xaws ua ke. Muab nws kos kom ncaj ncaj zoo li no. Qhov ntawm no yog qhov koj muab nws maim cia kom ib pliag koj thiaj paub hais tias koj yuav rau tus swb los txij li cas yom. Yog hais tias tus yuag yuag zoo ib yam li tus kuv ntsuas lub duav 27 ntawm no xwb no ces koj tsuas yog ua tus lej loj pem tus maib npas tham los sis yog tus pas ntawm no nws yog rau xwb yom. Koj ua rau rau swb xwb. Ho yog hais tias tus rog rog no ces koj mam li rau tus swb ntawm nws mus yog xya na, yog xya niub. Tom qab kuv muab nws khij tag li no ces kuv yuav los mus qhia nej xaws. Lub sij hawm thaum nej xaws no ces nej tuav kom nram ko taw no nws sib sib ncaj. Lub sij hawm xaws tawm los nws thiaj li yuav sib cuag yom, thiaj li yuav zoo nkauj. Ces muab koob rhais li no thiaj li yuav xaws ncaj na. Thaum koj xaws los txog ntawm qhov ntawm no na yom, txog ntawm qhov yus maim uas yus rau swb no ces koj muab nws thim rov qab, xaws thim rov qab kom mos mos yom. Ho qhov yuav rau swb pem no no ces koj muab nws ntswj, koj muab lub tshuab ntswj ua tus lej loj loj yom, kom lub sij hawm thaum koj xaws nws laus laus na yom. Qhov no ib pliag yuav muab rhuav, yuav muab rau swb dua yom, ces koj muab ntswj ua nws ua tus lej laus laus ces koj mam li xaws los mus. Vim rau qhov hais tias xaws li no ib pliag yuav muab rhuav ces ho yuav rau tus swb rau thiab. Tom qab koj muab nws xaws sib txuas li no tag lawm ces koj ho coj mus liv kom nws tuag tuag npoo mam li los rau swb rau. Muab nws nthuav ua ob sab li no yom, sab hauv no ces koj muab nthuav ua ob sab li no koj mam li muab nws lij. Koj lij sab hauv tag ces koj los lij sab nraum no. Koj yuav tsum txuag dej rau thiab yom, txuag dej tshuaj rau kom nws tuag tuag npoo thiab, kom koj lij los nws thiaj li zoo nkauj. Tom qab koj muab nws lij tag li no lawm no ces koj yuav coj los mus npaj yuav rau tus swb rau lawm xwb. Koj muab qhov laus laus puas tab kuv hais nej kom nej muab nws xaws laus laus tuav li no na yom, ces koj muab nws rhuav tawm, muab nws rhuav tawm ces koj mam li los mus rau tus swb rau. Muab nws rhuav tawm li no yom. Rhuav tawm li no ces koj twb muab nws liv tag ces nws tuag tuag npoo zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Ces koj mam los muab tus swb rau. Tus swb mas koj yuav tsum rau kom nws tshaj ntawm qhov xaws no nram hav li ib niub kheeb los sis tus lej loj li ib niub thiab ib nrab yom, tshaj nram no mas koj thiaj li yuav xaws tau los mus poob rau sab nrad. Yog koj tsis tso tshaj ces koj xaws tsis tau yom. Tso tshaj ib yam li qhov nej pom ntawm no. Koj muab koob rhais cia li no yom, ces koj mam li los mus rau tus swb. Koj muab nws tuav kom ncaj ncaj li no, ces koj muab nws kos qhov ntawm no yom. Koj muab nws tuav kom yiag yiag li no, ces koj los mus muab qhov pem duav ntawm no, nws kos kom ncaj ncaj hais tias qhov ncaj txij lub duav yog nyob qhov twg, yog koj kos qhov no kom ib pliag koj xaws pem los mus los koj thiaj paub hais tias koj yuav tuav kom nws txij li cas no yom. Tuav kom nws ncaj ncaj li no koj mam xaws thiaj yuav tau tus swb nws sib ncaj thiab yom. Ces koj muab tus taw zoo ib yam li tus ntawm no yom, nws yog tus taw rau tus swb no tav haj, nws yog tus taw rau tus swb ntawm no ces koj muab qhib, koj muab tus taw tshuab uas koj xaws xaws ntawm no tshem tawm ces koj mam li rau tus taw no rau. Tus taw no nws yeej yog tus taw uas rau cov swb no yom. Tus swb no yog swb zais na, lub sij hawm thaum koj xaws tau los koj swb kiag ces nws zais tag nrho lawm yom, ces nws kuj tsis pom tus swb nyob ntawd tias yus swb es nyob tus, muaj nyob rau ntawd no, nws yog tus swb es yus swb nws zais kiag lawm yom. Ces koj tuav li no, koj tuav li no ces koj xaws xwb. Yog hais tias koj tsis tau keej tshuab heev no ces koj yuav tsum tau muab koob lo ib lwm kom thoob plaws sab no thiab sab tid yom, kom nws lo zoo zoo es kom tus swb nws yiag yiag ib yam lawm koj mam li xaws. Ho yog hais tias koj twb keej tshuab lawm thiab koj nkag siab lawm no ces koj cia li tuav xaws li qhov kuv qhia ntawm no xwb. Tab sis koj yuav tsum tuav kom nws ncaj ncaj kab es yus muab nws liv nyob rau sab hauv na yom. Koj tsum tuav kom ncaj ncaj sab hauv thiab. Lub sij hawm koj xaws koj tsum xaws los tshaj nram hav me me ntawm qhov yus xaws sib txuas yom. Xaws sab no tag ces ho los mus xaws rau sab tim no thiab. Koj yeej tuav kom nws ncaj ncaj qhov koj maim ua ke ntawm lub duav yom. Li kab es koj muab kos kom koj paub hais tias tus swb no nyob ntawm lub duav txij twg thiaj li haum rau sab tid. Koj yuav tsum tuav kom nws ncaj ncaj yom, tus swb thiaj li yuav tsis tsij. Tuav kom nws ncaj ncaj txoj kab uas puas tab yus muab liv li no yom. Lub sij hawm thaum koj muab nws xaws tag ces koj mam li muab tus swb los mus swb li no yom. Koj muab nws swb li no xwb ces tau lawm yom. Swb li no ces tus swb nws zoo nkauj ib yam li qhov nej pom ntawm no lawm. Tom qab koj muab nws swb, koj muab nws xaws li no tag yom, ces koj mam li muab koob coj los lo zoo zoo kab no ces nws tau lawm xwb. Ces koj muab koob coj los rig li no yom, ces yog hais tias tus swb ntev dhau ces koj muab nws txiav kom nws luv li no xwb yom. Ces koj mam li muab qhov no quav rau sab hauv li no, koj muab koob rig kom nws zoo zoo, kom nws khov khov xwb. Koob rig kom khov khov zoo li no ces nws laib lawm xwb na yom, nws tau los hnav lawm xwb. Daim tiab no nws yooj yim tshaj, thiab yog hais tias koj muab cov ntaub tawg paj uas nws ntau ntau, daim tiab no koj tsum muab cov ntaub ntau ntau xwb mas nws thiaj txiav tawm los zoo nkauj na. Yog koj muab cov ntaub txhav ces nws yuav tsis ntaug zoo nkauj yom. Koj muab cov ntaub paj, ntaub tawg tawg paj es nws ntau ntau coj los txiav mas nws tseem zoo nkauj tshaj li daim no thiab yom. Tom qab koj muab nws xuaim tag li no, muab nws lo koob li no tag sab hauv li no ces koj swb kiag lub duav los li no xwb yom. Yog tias nws sib sib txig li no ces txhais tau tias nws zoo nkauj thiab nws zoo nkauj lawm no yom, thiab nws siv tau lawm no yom. Daim tiab muab xaws tiav los zoo li no, zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no yom. Daim tiab muab xaws tiav los lawm ces nws kuj zoo ib yam li qhov nej pom no yom. Yog cov ntaub tawg paj no nws tseem zoo nkauj tshaj no yom. Yog li ntawd kuv los qhia nej li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim video.